Khang Tangthu Masate a lian 6. Levi suan le khakte. Levi tapate Gershom, Kohath le Merari ahi uh hi. Kohath tapate Amram, Izhar, Hebron le Uzziel ahi uh hi. Amram tate Aaron, Moses le tanu Miriam ahi uh hi. Aaron tapate Nadab, Abihu, Eleazar le Ithamar ahi uh hi. Eleazar suan le khakte, a tapa Phinehas, a tapa Abisua, a tapa Bukki, a tapa Uzzi, a tapa Zerahiah, a tapa Meraioth, a tapa Amaria, a tapa Ahitub, a tapa Zadok, a tapa Ahimaaz, a tapa Azaria, a tapa Johanan le a tapa Azaria, Solomon in Jerusalem ah a lam inn sungah siampi a sempa ahi hi. Azaria tapa Amaria, a tapa Ahitub, a tapa Zadok, a tapa Shallum, a tapa Hilkiah, a tapa Azaria, a tapa Seraiah, a tapa Jehozadak ahi hi. Topa in Nebuchadnezzar khut tawh Judah le Jerusalem salin a mat ciangin Jehozadak zong salin a pai hi. Levi tapate Gershom, Kohath le Merari ahi uh hi. Gershom tapate Libni le Shimei ahi uh hi. Kohath tapate Amram, Izhar, Hebron le Uzziel ahi uh hi. Merari tapate Mahli le Mushi ahi uh hi. Hihte amau beh tawh kizui-in Levi minamte ahi uh hi. Gershom suante, a tapa Libni, a tapa Jahath, a tapa Zimma, a tapa Joah, a tapa Iddo, a tapa Zerah, a tapa Jeatherai ahi hi. Kohath suante, a tapa Amminadab, a tapa Korah, a tapa Assir, a tapa Elkanah, a tapa Ebiasaph, a tapa Assir, a tapa Tahath, a tapa Uriel, a tapa Uzziah le a tapa Shaul ahi hi. Elkanah tapate Amasai le Ahimoth ahi hi. Ahimoth suante, a tapa Elkanah, a tapa Zophai, a tapa Nahath, a tapa Eliab, a tapa Jeroham, a tapa Elkanah, a tapa Samuel ahi uh hi. Samuel tapate a tacil Joel, a nihna Abijah ahi uh hi. Merari suante, Mahli, a tapa Libni, a tapa Shimei, a tapa Uzzah, a tapa Shimei, a tapa Haggiah le a tapa Asaiah ahi uh hi. David in a seh biakna lasate. Topa biakbuk sungah thuciamna singkuang a tawlngak khit ciangin tua sungah lasak nasep a ukin David in a koih hih mite ahi hi. Solomon in Jerusalem ah Topa biakinn a lam ciang dong amaute in kikhopna puanbuk ahi biakbuk mai-ah lasakna sem uh a, amaute in a nasep uh a hunhun a banbanin sem uh hi. Hih nasep a semte khangsimna a nuai-a bang ahi hi. Kohath mite beh sung panin Heman lamakaipa hi a, Joel tapa ahi hi. Heman khangsimna pen a pupi Israel lam manawhin kilehsim to hi. Heman a pa Joel, a pa Samuel, a pa Elkanah, a pa Jeroham, a pa Eliel, a pa Toah, a pa Zuph, a pa Elkanah, a pa Mahath, a pa Amasai, a pa Elkanah, a pa Joel, a pa Azariah, a pa Zephaniah, a pa Tahath, a pa Assir, a pa Ebiasaph, a pa Kohath, a pa Izhar, a pa Kohath, a pa Levi, a pa Israel ahi hi. Asaph pen lasa pawl nihna a makaipa hi a, ama khangsimna a pupi Levi lam manawhin kilehsim to hi. Tuate in Asaph, a pa Berekhia, a pa Shimea, a pa Mikhael, a pa Besaiah, a pa Malkhijah, a pa Ethni, a pa Zerah, a pa Adaiah, a pa Ethan, a pa Zimma, a pa Shimei, a pa Jonathan, a pa Gershom, a pa Levi ahi uh hi. Merari-te beh sung panin Ethan pen lasa pawl thumna a ukpa hi a, ama khangsimna a pupi Levi lam manawhin kilehsim to hi. Tuate in Ethan, a pa Kishi, a pa Abdi, a pa Malluk, a pa Hashabiah, a pa Amaziah, a pa Hilkiah, a pa Amzi, a pa Bani, a pa Shema, a pa Mahli, a pa Mushi, a pa Levi hi a, Levi mi a sanggamte uh Pasian biakbuk nasep dang khempeuh a sem dingin a kisehte ahi hi. Aaron suan le khakte. Aaron le a tapate in Pasian nasem Moses thupiaksate khempeuh bangin siangtho pen mun nasepnate khempeuh le Israel mite adingin kilemna bawl dingin meihal biakna tautung le paknamtui biakna tautungah piakna a bawl uh hi. Aaron suan le khakte. Aaron a tapa Eleazar, a tapa Phinehas, a tapa Abisua, a tapa Bukki, a tapa Uzzi, a tapa Zerahiah, a tapa Meraioth, a tapa Amaria, a tapa Ahithab, a tapa Zadok, a tapa Ahimaaz ahi hi. Levi mite khuapite. Amau gamgi huam sungah amau tenna tawh kizui-in amau omna munte, Kohath-te beh sung pan Aaron suante tungah a kipia, amau adingin a tan uh om a, Judah gam sungah Hebron le a kim lononate amaute tungah pia uh a, ahi hangin a lote le a khuaneute Jefuneh tapa Kaleb tungah a pia uh hi. Aaron suante tungah amaute in a piak khuapite, bukna khuapi Hebron, Jattir le Libnah khuapite, Eshtemoa lonona gamte tawh, Hilen a lonona gamte tawh, Debir a lonona gamte tawh, Ashan a lonona gamte tawh le Beth-shemesh a lonona gamte tawh ahi hi. Tua ciangin Benjamin minamte gam sung panin Geba a lonona gamte tawh, Alemeth a lonona gamte tawh le Anathoth a lonona gamte tawh ahi hi. Amau beh khempeuh khuapite 13 ahi hi. Kohath mi a om laite tungah aisanna tawh Manasseh minam a langte gam sung panin khuapi 10 kipia hi. Gershomte beh tungah a innkuan a kizui-in Issakharte gam, Asherte gam, Naphtalite gam le Bashan a om Manassehte gam sung panin khuapi 13 kipia hi. Merarite beh tungah a innkuan a kizui-in Reubente gam, Gadte gam le Zebulunte gam sung panin khuapi 12 kipia hi. Tua ahih ciangin Israel mite in hih bangin Levi mite tungah khuapite a lononate tawh a pia uh hi. Amaute in Judahte gam, Simeonte gam le Benjaminte gam sung panin zong a minin a kilo hih khuapite amau tungah a pia uh hi. Tua ciangin Kohathte beh pawlkhat in Ephraim minamte gam sung panin amau gam khuapite mah ngah uh hi. Amaute tungah a kipia bukna khuapite, Ephraim mualtung gam sungah a om Shekhem a lonona gamte tawh, Gezer a lonona gamte tawh, Jokmeam a lonona gamte tawh, Beth-horon a lonona gamte tawh, Aijalon a lonona gamte tawh, Gath-rimmon a lonona gamte tawh le Manasseh minam a langte gam sung panin Aner a lonona gamte tawh le Bileam a lonona gamte tawh hi a, hihte pen Kohathte beh a om laite ading ahi hi. Manasseh minam a langte gam sung panin Gershomte beh tungah a kipiate, Bashan gam sunga Golan a lonona gamte tawh le Ashtaroth a lonona gamte tawh ahi hi. Tua ciangin Issakharte gam sung panin Kadesh a lonona gamte tawh, Debera a lonona gamte tawh, Ramoth a lonona gamte tawh le Anem a lonona gamte tawh ahi hi. Asherte gam sung panin Mashal a lonona gamte tawh, Abdon a lonona gamte tawh, Hukok a lonona gamte tawh le Rehob a lonona gamte tawh ahi hi. Tua ciangin Naphtalite gam sung panin Galilee gam sunga om Kedesh a lonona gamte tawh, Hammon a lonona gamte tawh le Kiriathaim a lonona gamte tawh ahi hi. Merari-te beh a om laite tungah Zebulun-te gam sung panin a kipiate, Rimmono a lonona gamte tawh, Tabor a lonona gamte tawh le Reuben-te gam sung panin Jordan nisuahna lam Jeriko kiang, Jordan galkhat sung pan pawna om Bezer a lonona gamte tawh, Jahzah a lonona gamte tawh, Kedemoth a lonona gamte tawh le Mephaath a lonona gamte tawh ahi hi. Tua ciangin Gad-te sung panin Gilead gama om Ramoth a lonona gamte tawh, Mahanaim a lonona gamte tawh, Heshbon a lonona gamte tawh le Jazer a lonona gamte tawh ahi hi.